Ita. Então deita. Liga aí, amor, não vai ficar aí mais não.